Gua̱a̱mɛdɛ mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin liɛŋ kɛ thok Nuääri kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi lɛr banɛ liŋ ca lat ɣöö ci General da̱ŋ rɛw kɛ SPLM-IO cikɛ tia̱a̱ cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn danɛ banɛ liŋ. Kä ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi bec bec kä kumɛ SPLM-IO kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ nɛy ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kä kumɛ SPLM-IO, gua̱a̱th mi mɔ lɛt kä thi̱n ala kua̱r ti di̱t thi̱n. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ gɔaa. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy lɛr nɛmɛ, deri subscribe. Mi nhɔk jɛ bä, deri jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi pay ben bä kä jɛn channel go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ bi lɛr tin kɔn ba lat kɛ gua̱a̱th mɛ kɛ thok nath, bi kɛn cua cup kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ci mi cia thɛny jɛ cia jɛ nɛn ɔ nɛn ɣöö ci General da̱ŋ rɛw kɛ SPLM-IO cikɛ thia̱a̱ cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö ci General da̱ŋ rɛw ti te kä guɔ̱r ti di̱t, cikɛ thia̱a̱ kä cikɛ wä kä kumɛ Kiir kiɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn General da̱ŋ rɛw tɔ kɛ ji̱ SPLM-IO kä kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä cikɛ thia̱a̱ cikɛ wä kä South Sudan People Defense Force kä cikɛ jiɛn rɛy bunɛ Doctor Riek Machar Teny cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ danɛ ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɔmɔ cɛ kumɛ SPLM-IO yar kɛ ɣöö kɛn General tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö ɛ kɛ ruam kɛ kumɛ SPLM-IO thi̱n rɛy wec kä Jɔŋlei. Kɛn General da̱ŋ rɛw thia̱a̱ kɛn rɛy wec kä Jɔŋlei State kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ danɛ ca lat kɛ jɛ. Ci ɣöö General tin ci thia̱a̱ kä ci wä kä kumɛ Salva Kiir kɛn tin piny wanɛ mɛ. Ram mɛ nhiam cɔalɛ Major General Michael Wal, ram mi la kuäär kä SPLM-IO Sector 3 Commander rɛy wec kä Jɔŋlei. Major General Michael Wal, ram mi la kuäär kä SPLM-IO Sector 3 Commander rɛy wec kä Jɔŋlei State, kä kumɛ SPLM-IO ɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, cɛ lat ɛn ɣöö woc ɛ rɔɔdɛ kiɛ thia̱a̱ kɛ ca̱rɛ mi bëë kä jɛ, cɛ lat ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɣöö cɛn lo̱k ni Doctor Riek Machar Teny duŋni ɣöö cɛ car rɔ ɛn ɣöö bä wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ram rɛwdɛ ɛ Major General Both cɛ thia̱a̱ kɛnɛ dieny ti cuɔp kɛ 300 ti ci wä kä South Sudan People Defense Force kiɛ kumɛ danɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö jiɛn kɛ rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO, kä mɛn lat kɛnɛ, ci kɛn lat ɣöö ci nɛ ɛ go̱r ɛn ɣöö bakɔ te dɔɔr gua̱a̱th cucä mi ciɛŋ kɛnɛ thäri jiɛn kä te Doctor Riek Machar Teny rɛy wec kä Juba, kä ca ruac kɛ kɔ, ci kɛn lat ɣöö cikɛ te ni kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl mi mɔ thil ruac mi liŋ kɛnɛ kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn jiɛn kɛ kɛ rɛy wec kä Jɔŋlei State wä kɛn kä kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ram kɛl ni wän kä SPLM-IO jian thi̱n ala Brigadier General Luny Nian Jɔk Wecdä kä Bilpam, thilɛ riɛk mi te thi̱n ɛn Luny Dä Jɔk kä Bilpam, kɛ kui̱ malä mɛn da̱a̱n lat kɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn da̱a̱n luny kɛ jɔk. Ruac mi lat ɛ General Wal, ci Major General Both, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö matdä rɔɔdä rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ malkä mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 kɛ ɣöö bi ɛn ram kɛl mi bi mal da̱a̱n ɛn ba la rɛy wec bä jɛ bi guic thiäkä. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon jɛn tëë rɛy wec kä Juba kɛ pɛth diaal a ti kiɛ kɛ run, kä ŋotdɛ ta̱kɛ dɔɔr ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn jɛn kɛ rɛy wec ɛn thɔŋ mi ba rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bä mal bä jɛ ben lip thiäkä gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Lieutenant General ram ɛn da̱a̱n la SPLM-IO, ram ɛn la kuäär SPLM-IO kä Sector 3 Commander, wut mi cɔal kɛ Daniel Kɔaŋ Cuɔl, cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö kɛn General da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛn la thuɔ̱k kä kumɛ SPLM-IO, cɛ lat ɛnɔnɔ. Kɛn cikɛ thia̱a̱c kä cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, ca jɛ lat ɛ Lieutenant General Daniel Kɔaŋ Cuɔl kä SPLM-IO Sector 3 Commander. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k, ci kɛn General da̱ŋ rɛw cikɛ jiɛn rɛy kumɛ kä SPLM-IO cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ South Sudanese People Defense Force. Ca lat ɛn ɣöö ci ram dan la Michael, kiɛ Major General Michael thia̱a̱cɛ kä Mɔtɔt kä Waat kɛnɛ ji̱ marädɛ da̱ŋ bärɔw, nɛmɛ latdɛ kumɛ SPLM-IO. Kä General Both, kɛ General Both kɛɛl kä Mɔtɔt. Ca lat ɣöö kɛn gaatkiɛn thia̱a̱c kɛ kɛ kɛɛl, ca lat ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w kɛ gɔny mɛn ca gɔny kɛ, kä thia̱a̱cdiɛn cikɛ ɣöö ro̱diɛn ma̱t kumɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ ca kɛ gɔany kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔn ti la SPLM-IO kɛ kui̱ kä ɣöö cikɛ jiɛɛn rɛy kumɛ kä South Sudan People Defense Force, kumɛ SPLM-IO ɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Jɛn gɔnydan ca kɛ gɔny kɛ jɛ nɔnɔ. Ca lat ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk mi kukɛ lɛ jiɛn kɛ jɛ rɛy kumɛ kä Doctor Riek Machar Teny jiɛn kɛ baaŋ ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO. Thilɛ mi jiäk mi ca lat kä kɛ kiɛ thilɛ mi cɔɔd ɛ la̱a̱t ɛ bikɛ kulɛ jiɛn kä ɣöö kɛn ca kɛ lät ɛ jiäk. Ci jiɛn ni kɛn. Cikɛ mɛn cia liŋ ci kɛn lat ɣöö kɛn jiɛn kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn go̱rɛ bikɛ ti thɛr jiɛn rɛy wec kä gua̱th ni tin kɔn ti SPLM-IO thi̱n. Ɛn SPLM-IO mɛn daanɛ tekɛ kɛ dɔɔr kiɛ gua̱th ni tin kɔn tekɛ thi̱n kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ci kɛn lo̱ŋ ni ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan duŋdɛ ɣöö ɛ ɣöö ŋot mal ŋot ɛ känɛ ni cop gua̱thdɛ kɛn ɣöö la nɛy tin kɔn tin la ji̱ kumɛ kä nɔmɔ kiɛ buɔ̱n mɔ la kɛn te gua̱th kɛl gua̱th danɔ tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö kä jɛn gua̱th ɛmɛni ci Major General ti ŋuan kiɛ General ti ŋuan tin te kä kumɛ SPLM-IO cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Guic kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn gua̱th dan tekɛ mal, kɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ la thuɔ̱k mal bɛ ben kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 gua̱th mi ba kua̱r ba kɛ kuany thi̱n. Nɔmɔ ca lat ɣöö kɛn Major General da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO kä nɔmɔ ca lat ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IO cɛ jɛ jakä jam mi tɔt kiɛ cɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö kɛn wa ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Cäŋ ni mɛn ca kɛ guany ɛn ɣöö kɛn ni ca kɛ moc kɛ yio̱w ɛ jɛn mi jiɛn kɛ kɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ ɣöö ci tha̱a̱ŋdiɛn jiɛɛn raan, cäŋ ɛ gaatkɛ kɛn kɛ rɔ liŋ kɛ jɛ. Kä ci wec ca lat ɣöö ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kä media dan ca kɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n. Lɛr ɛmɛ dee yɛn ɛ jek kä Radio Tamazuj kɛnɛ radio in ti kɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ŋ dan lɛr rɔɔdɛ jɛ. Nɛy ti kɔn la jiɛn bikɛ wä, bikɛ defect kiɛ bikɛ thia̱y wä kum dɔ̱diɛn, la ka gɔ̱a̱r kɛ piny, ko kɛn ti kɛn kɛ lua̱ŋ, kä tin diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ mal mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɛmɛ jɛn dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thia̱y nɛɛni da̱ŋ rɛw ti kä Major General da̱ŋ rɛw ɛ wa kɛn kɛ nɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ SPLM-IO mi nyoth jɛn ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IO cɛ jakä jam mi tɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ la̱t kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä nhɔk ɛn ɣöö ji̱n ba deri jɛ deri subscribe kä jɛn channel kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔ̱kiɛn tin bee bi yɛn kɛ cua liŋ thi̱n a gɔaa. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n go̱rɛ ku jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk bä ji̱n ba ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi like kiɛ bi dislike kɛ ta̱a̱ dan ca nööŋ kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.